Раҫҫей Президенчӗ хушнипе ҫӗршыв правительстви усламҫӑсене хавхалантармалли ҫӗнӗ программа пуҫарса янӑ. Чӑваш предпринимателӗсем те унпа туллин усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян республикӑри усламҫӑсен правине хӳтӗлессипе тимлекен Александр Рыбаков Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан хускатрӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫӗршывра вӑй илме пуҫласан усламҫӑсене пулӑшмалла тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх кӗртрӗҫ. Ҫакӑ ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварма май пачӗ те. Ку тӗреве кӑҫал та малалла тӑсаҫҫӗ. Ҫӗршывра ФОТ 3.0 программа ӗҫлеме пуҫлани вӑтам тата пӗчӗк бизнеса малалла та пулӑшмалла. Унпа килӗшӳллӗн усламҫӑсен ҫӑмӑллӑх кредит ставки малашне 3% пулмалла. Ку тӗреве Чӑваш Енри 2000 майлӑ предприниматель хӑй ҫинче туйма пултарать. Тӗлпулура хускатнӑ тепӗр ыйту налук ӗҫченӗсемпе ҫыхӑннӑ. Усламҫӑсем вӗсемпе нумай чухне пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине пӗлтерчӗ. Вӑл бизнес-омбудсмена налукпа ҫыхӑннӑ улшӑнусене усламҫӑсем патне вӑхӑтлӑ та тӗрӗс ҫитермеллине каларӗ.